Seorang pria mengisi mangkuk dengan air lalu mengikatnya di atas panci dan memasukkan sebuah tulang besar ke dalamnya, guys. Yang pernah lihat panci, bantu like dan subscribe dulu ya, guys. Lalu ia meletakkan panci di luar saat cuaca dingin sampai bagian luarnya membeku tebal. Setelah itu, ia melepaskan mangkuknya, melubangi di bagian bawah dan membalikan panci untuk membuang air di dalamnya. Terakhir, ia menyiramkan air hangat di luar panci, biar balok esnya bisa lepas dengan mudah. Jadi deh kotak es buatan sendiri yang keren untuk menjaga makanan tetap dingin, lengkap dengan tutup dan pegangannya, guys.